minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyyatihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Alhamdulillah, puji dan syukur sentiasa kita haturkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala, karena dengan taufik dan hidayah serta pertolongannya jualah sehingga kita pada malam hari ini kembali dapat berkumpul menyambung silaturahim kekeluargaan kita sesama muslimin dan muslimat, dan juga sekaligus mengkaji ajarannya Rasulullah, menuntut ilmu yang difardukan oleh Allah dan Rasul, mengulang kaji ilmu agama yang mungkin barangkali kita sudah pernah mempelajarinya. Kembali kita memperbaharui niat, menghadirkan ulang niat kita bahwa kita hadir menuntut ilmu ini semata menjunjung perintah Allah, mengharap keridhaan Allah, menjunjung perintah Rasulullah, mengharap syafaatnya Rasulullah, bersyukur atas nikmat iman, Islam, nikmat sehat, nikmat umur, nikmat waktu, dan apa-apa yang diniatkan oleh guru-guru kita as-salafus saleh. Dan juga kita senantiasa berharap mudah-mudahan dengan berkah menuntut ilmu segala dosa kesalahan kita diampuni Allah zahir batin seumur hidup, segala amal kebaikan kita diterima oleh Allah, rezeki kita yang halal diluaskan Allah, penyakit kita zahir dan batin disembuhkan Allah, dan mudahan juga itu berlaku bagi kedua orang tua kita, keluarga kita, jiran tetangga muslimin dan muslimat, dan mudahan seberataan kita kelak dimatikan oleh Allah dalam husnul khatimah, amin ya rabbal alamin ya Allah. Salawat dan salam kita ucapkan selalu kepada junjungan kita Nabi besar Sayyiduna Maulana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, dan kepada seluruh keluarga beliau, sahabat, dzurriyyat, dan orang yang beriman mengikut beliau ila akhir zaman sampai hari kiamat. Muslimin muslimat, keluarga seberataan yang dirahmati serta dimuliakan oleh Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Syekh al-Muallif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi jami'i ulumihi fid dharaini, amin. Dan sunat pula membaca doa ini. Nah, jadi kan ini semalam mengisahkan tentang orang qadha hajat, ya kah? Nah, qadha hajat ujar kita buang air kecil, buang air besar tadi. Ujar bahasa Indonesianya bahira, tadi, ya kah? Jadi dalam syariat Islam kita dipenuhi dengan adab-adab dan tata krama ujar kita. Kadada agama nang seindah Islam mengatur tata krama di dalam beraktivitas sehari-hari. Amun nang di luar Islam kadada istilah najis, umpunnya kadada. Dada istilah najis. Nah, tadi. Jadi jakanya kada mengandung penyakit, kotoran itu diminumnya, dimakan olehnya.
Tapi inya meneliti, oh ternyata mengandung penyakit, oh ternyata ini mengandung racun, oh ini ternyata mengandung mudarat, lalu inya menjauhi. Islam jauh terlebih dahulu. Berpenyakitkah kadakah ini najis? Kada boleh. Nah, tadi kada boleh. Ada benda-benda nang kita disuruh untuk jangan menyentuh, jangan. Nah, tadi muslimin musliman kula warga seberataan yang dirahmati Allah. Jadi semalam itu kita apabila masuk ke dalam WC itu jangan kada berdoa. Itulah tuh adabnya tuh, tata keramanya. Jangan kada mendahulukan batis kiri semalam. Artinya itu mesti beringat. Nah kemudian setelah keluar WC semalam kita membaca doa keluar WC. Ghufranaka alhamdulillahilladzi adhaba annil adza wa afani. Itu bah. Nah tadi jangan kada dibaca. Nah kemudian sunat juga ujar Sidin membaca doa ini, Allahumma tahhir qalbi minan nifaqi wa hassin farji minal fawahish. Sunat juga itu. Jadi dua buting. Allahumma tahhir qalbi minan nifaqi wa hassin farji minal fawahish. Nah ini doa dibaca juga tadi bila inya keluar WC. Jadi bila kita mempraktikkan sunnah-sunnah Rasulullah, nangapakah ini sunnah Nabi. Mulai kita bangun guring sampai kita guring bahasa pulang, itu banyak sunnah Rasulullah, ya kah? Nah tadi di segala aktivitas kita. Nah bila kita mengerjakan sunnah Nabi itu, maka ujar Nabi, barang siapa menghidupkan sunnahku, maka itu orang menghidupkan aku, ujar Nabi. Jadi siapa nang hendak bahwa ada di tengah-tengahnya itu Rasulullah, laksanakan sunnah Nabi. Siapa nang hendak di tengah keluarganya ada Rasulullah di situ, laksanakan sunnah Nabi. Siapa nang hendak rumah tangga nang di dalam rumahnya itu ada Rasulullah di situ, laksanakan sunnah Nabi. Jadi bila kita melaksanakan sunnah Nabi, hukumnya ada Nabi di rumah kita. Luar biasa. Rasulullah ada di rumah kita, ada kegampangan. Nah tadi terhindar daripada dalam musibah, senantiasa diberkahi Allah, dirahmati Allah. Kenapa? Nabi ada dalam rumah kita. Nah ini alahan pada apa wali, ya ada wali aja ada di rumah kita tuh luar biasa sudah. Wali aja ada, apakah lagi Nabi ada. Nah yaitu dengan cara melakukan sunnah Nabi sedapat mana kita bisa mengerjakannya tadi. Nah diantaranya ya nih, diantara sunnah Nabi bila kita mbah qadha hajat, nah kita baca doa ini. Jadi ini bisa di dalam WC, tapi bila dalam WC dalam hati bacanya, Allahumma tahhir qalbi minan nifaqi wa hassin farji minal fawahish. Bisa juga di luar WC, kita keluar. Bila kita keluar pada WC, nah itu baca pakai lidah. Allahumma tahhir qalbi minan nifaqi wa hassin farji minal fawahish. Artinya ya Allah, sucikanlah hatiku daripada munafik. Kita meminta lawan Allah supaya di hati kita ini dihilangkan sifat munafik. Munafik itu bahasa kitanya menurut pandangan orang ini nih Islam, tapi menurut ilmu Allah orang ini gak ada Islam.
Nah, orang ini beriman menurut pandangan kita manusia, tapi menurut ilmu Allah orang ini kada. Nah, ujar kita nah bayo karongkong aja baik, isinya kada. Nauzubillahi min dzalik. Itu ngarannya munafik. Nah, munafik. Ya kah? Nah, kita berlindung dari sifat munafik. Orang munafik ini dinyatakan oleh Allah dalam Al-Quran, innal munafiqina lafid darkil asfali minan nar. Orang-orang munafik itu letaknya paling dasar di bawah api neraka. Jadi masuk neraka orang munafik nih. Nah, kada bujur artinya nih. Nah, munafik nih karongkong aja baik, casingnya aja baik, isinya bepira. Nah, itu munafik. Nah, wah, pindah cagat kopiah, gelubut betapih begamis, cadar belandak hilang moha, umpamanya, tapi kan ada tapinya. Nah, ada tapinya, kada bujur sekalinya di hadapan manusia aja sekalinya baik. Nah, ternyata bila saurangan, nah orang ini melanggar hukum Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini ngarannya munafik. Kita meminta lawan Allah supaya munafik ini hilang di hati kita. Jangan sampai ada di dalam hati kita tadi munafik. Muslimin muslimat kula warga seberataan yang dirahmati Allah. Ujar kita munafik nih penipu. Nah, itu munafik tuh. Penipu. Nah, tadi modelnya kayak baik, oh ternyata padahal kada bagus. Nah, itu orang-orang munafik. Amun kita rasakan kawa kita peminan duit. Nah, kita ini termasuk orang munafika atau kada. Itu seorang aja lah. Jangan menilai orang. Bahja, kurasa aja iseng caget kopiah itu aja munafik. Itu sangka jahat. Orang seorang aja dikontrol. Aku ini orang munafik kada. Nah, lihat di keadaan seorang di hadapan orang baik, bila seorangan bang kayak apa. Nah, tadi di hadapan manusia bagus, bila saurangan bang kayak apa. Nah, bilanya saurangan babarang haja, nah itu ya tuh. Di hadapan orang pamannya sembahyang, wah bina musti. Bila jadi imam kah apakah, wah luar biasa. Astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Ratakan sap lah di kiri di kanan, ratakan sap. Bila ada rata aku tampar. Bina musti, juga nah luar biasa. Sekalinya bila saurangan di rumah ada sembahyang kada. Nah, tadi nauzubillahi min dzalik. Bisa menampar ke orang-orang. Oh, bila sembahyang di hadapan orang menyunat rajin, bebaya imbah salam aja imam berdiri kan lo orang habis akan berwirid dulu ini kada ya bebaya imbah salam aja Allahu akbar udah ada menyunat jua nih bener aja bila saurangan. Nah, tadi nah jadi itu kita kaum maidakan. Dan ujar Nabi ada ciri orang munafik ini nang paling apa yo jadi kita paling khusus, ciri khas ini, ciri asli munafik. Inya berat sembahyang subuh dan isya, berat. Apakan lagi berjamaah makin beratnya. Nah, jadi ini kada boleh mendawa orang. Jadi kita aja. Kita nih subuh kayak apa sembahyang? Isya kayak apa sembahyang? Bila kada kawa berjamaah, berarti ada tuh. Ada bibit munafik di dalam. Siapa tuh ya? Ya, seorang aja diperiksa. Nah, tadi bisa kita kan kada kita tuh. Jangan orang disambat. Karena mun kita nyambat orang, berarti tandanya kita menuntut ilmu itu kada bermanfaat, menimbulkan suudzon. Nauzubillah dari. Jadi bila ada kita menuntut ilmu, ternyata dengan ilmu itu kita bisa menghakimi orang aja, seorang kada diurus, itu tanda ilmu yang kita tuntut tuh kitanya nang kada bujur, ilmunya bujur. Artinya kita nuntut ilmu itu bisa kada ikhlas, bukan karena Allah. Nah, tadi bisa gara-gara sopan aja, bisa gara-gara supaya dilihat orang aja, macam-macam tadi.
Nah, nauzubillahi min dzalik. Nah, jadi kita meminta kepada Allah Subhanahu wa taala supaya sifat munafik itu hilang daripada hati kita. Nah, tadi yaitu dengan cara berdoa sambil. Nah, imbah datang di WC, iya kan? Wa hassin farji minal fawahish, artinya peliharakanlah dan peliharakanlah kemaluanku daripada segala kejahatan. Nah, itu maknanya. Peliharakanlah kemaluanku daripada segala kejahatan. Berarti di kemaluan kita itu banyak potensi jahat bisa datang. Banyak pintu maksiat yang bisa dilakukan oleh kemaluan. Ya kan? Makanya jar Nabi wa hassin farji minal fawahish jama', dan peliharakanlah kemaluanku, kemaluan ulun daripada segala kejahatan. Berarti banyak. Ya kan? Yang terkenal itu kan zina bila laki-laki lawan bini-bini, laki-laki bini-bini tadi melakukan hubungan badan. Nah, sedangkan inya kada diikat dengan nikah tadi, itu zina. Atau nikah tapi kada sah nikahnya, zina juga. Kada nikah, ya kan? Nah, ini macam-macam. Bisa lawan orang, bisa lawan tetangga, bisa lawan keluarga. Nauzubillahi min dzalik. Macam-macam bentuknya. Dan dengan orang yang lebih dekat lebih banyak dosanya. Misalnya bazina lawan orang kampung sebelah, dibanding bazina lawan orang kampung nang betatai seorang, tak banyak dosanya nang lawan kampung seorang nenek. Dibanding pulang bazina lawan jiran, tak banyak dosanya lawan jiran itu bazina. Jadi kada baik ada lagu orang bahari, tak perlu SMS ya, tak perlu menelpon, buka jendela ada udah, sekalinya pacar 5 langkah. Nah, tampar aku. Nauzubillah min dzalik. Itu ganal banget dosanya. Nah, tak ganal dosanya daripada nang jauh. Asa anti arah. Nah, tadi bepacaran lawan nang sejiran, bepacaran lawan jiran tetangga. Jadi jangan. Nah, jadi zina ini Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an melarang zina ini, bukan melarang perbuatannya ada, tapi gerbangnya dilarang oleh Allah. Ujar Allah, la taqrabuz zina, jangan dekati zina. Kadada jangan berzina, kadada. Nang ada jangan dekati zina. Artinya mendekati aja jangan, apalagi menggawi. Nah, berarti zina itu inya ada gerbangnya dahulu, ada muqaddimah aja orang. Ada awalnya. Kada mau orang tuh pertemuan langsung berzina, kada mau. Jadi ada dulu. Napa aja kita tahapannya. Nah, tahapannya. Iya kan? Tahapannya. Napa pertama nih? Nazratun, pandangan. Pandangan. Asalnya beli lihatan aja dulu. Melihat. Kada gabdul basar, ini kada menahan pandangan. Dilihatnya. Kaina imbah nazratun fasalamun, maka memberi salam. Beri salam. Assalamualaikum ukhti, ujar umai. Buaya orang ini, nauzubillah min dzalik. Dia kada. Kaina imbah salam fakalamun, lalu bapak pandiran.
sanunuh kada bebandiran berhadapan pakai WA. Nah tadi pakai WA. Nah tadi maka jaga pengbecitan wara pakai pakai apa do nang bisa ada timbul orangnya. Wah pada pakai video call. Nauzubillahi min zalik. Nang saya kong kada bebaju, saya kong kada selawar. Astagfirullahalazim. Jadi wahai ini kadada nang mencegah maksiat kecuali iman. Karena maksiat itu sulit dicegah wahai ini. Zaman wahai ini ngalih banget sudah. Ya kan? Ngalih. Ditangati belalah, kan belalah di rumah aja dia ngucau HP aja terus. Tadi. Beisi HP anak dikontrol, dikuncinya HP-nya pakai pola. Bepola HP. Jika pengpulaan layar wal perwara seberataan aplikasi itu diandakinya polanya. Maka sidik jari aja pulang. Mun kada jarinya kada kawan buka. Peluang untuk maksiat tuh gana banget akhir zaman ini. Jadi kadada nang kau mencegah kecuali iman aja lagi. Iman yang ada di dalam hatinya itu aja nang kau mencegah maksiat. Mong bangsa orang kuitannya aja kah apalagi kawarannya makinnya. Nah ini sulit. Nah kaina bila imbah apa tadi fa salamun fa kalamun fa liqaun maka liqa itu kita bertatamuan. Imbahnya tuh bang itu pian orang aja lagi matur tahu lagi sudah. Jadi ada tahapannya. Jadi bila kita hendak terhindar daripada zina ini, itu kita mesti menjauhi tahapan-tahapannya zina itu. Karena Allah memerintah la taqrabuz zina. Jangan engkau dekati. Dekati itu ya nang tadi. Itu artinya mendekati. Melihat apalagi memandiri. Apalagi macam-macam tadi. Nah itu artinya mendekati zina. Bahasa ringkasnya mendekati zina ini bepacaran. Itu ringkas, paling ringkas. Jadi sepakat ulama bahwa bepacaran itu haram hukumnya, kada boleh, haram. Tuh kakanakan jangan bepacaran, haram hukumnya. Nang tuha punya haram juga sama. Betah kakanak aja nang bisa berbicara. Nang tuha ini mau sakti pada kakanak. Berbicara haram pada boleh. Nah tadi nauzubillahi min zalik. Kenapa yo? Karena itu gerbangnya, gerbang zina. Anu aja kada aja kami aja pacaran Islami. Kayak betul. Pacaran Islami. Dalam Islam ada pacaran. Kada aja kami aja bila berteleponan kah atau apakah kami aja saling mengingatkan. Hudali sembahyang. Hudali baca Quran. Hudali makan. Saurang aja kada sembahyang orang dia nui. Saurang aja kada biris sembahyang man. Saurang aja kada biris baca ayat Quran pina musti hodalih sembahyang pian ulun na rahatan baca Quran mai liwar. Nah itu tipuan aja itu. Nauzubillahi min zalik. Kadada dalam Islam itu pacaran. Nah itu gerbang zina. Jadi kita berlindung kepada Allah Subhanahu wa taala daripada hal-hal demikian. Jadi disebutkan bahwasanya di antara tanda akhir zaman sebelum terjadi kiamat itu ujar Nabi kaina akan bergentayangan anak hasil zina ini di permukaan bumi. Banyak kaina ujar Nabi tadi hanya makanya kita berdoa jangan sampai terjadi. Menudah terjadi Pak ngalih udah Pak sudah. Nah jadi sebelum terjadi itu kita sedapat mungkin untuk mencegah, menjauhi. Bila ada pemanya anak kita
Nah tadi bergaul inya kada jaga jarak. Nah kita padahi kita lah jaga jarak. Pemerintahan menyuruh jaga jarak, jangan sampai ada jaga jarak. Artinya kan bebas nih. Nah tadi laki-laki bini-bini tadi bebasnya sebebas-bebasnya. Lain ada hal penting, ada perlu, ada hajat tuh ada apa-apa. Ini kada. Nah padahal kada penting. Nang kayak apa nang contoh kada penting, jajalanan, minum-minuman di warung mah bisakan duit kuitan. Nah itu kada penting, mengalihi kuitan hidup. Nauzubillahi min zalik. Nah kada usah itu. Tungarannya sudah liwat. Nah lampau batas sudah. Nah jadi kita tangati lah kita ikam nak bila berjalan jangan lawan bibinian. Lah ikam toh jangan lawan bibinian, ikam yang jangan lawan lelaki berjalan. Nah itu kita sedapat mungkin untuk mengontrol inya. Nah tadi jangan dilihatkan haji wara datang lelakian pemanya ke rumah misal ya bang, cil kami anulah minta izin ulun nih membawa anak pian. Ujaran abah kada kawa, jangan anu satu umat hajat kada kawa ujaran abah. Kaina kami pulikan naik kada sawat malam kada kawa ujaran abah. Datangnya nang mama, cahli bapamu kau gin bahari harat pada iya. Nah malah mahi ngarannya ini orang didukung. Nah ini kada. Nah jadi jangan jadi kita jangan. Nah tadi. Nah itu upaya kita usaha. Amun itu kita lihat akan haja wara kada berhasil tuh kita ini. Ya Allah lindungi kami daripada zina. Tapi nah tadi gerbang-gerbangnya kita lihat akan haja, mukaddimahnya kita lihat akan haja. Namun itu kada menutup kemungkinan kayaknya kahulu kahilirinya bersebeda motor. Mendengaran bepingkut lawan lakiannya pisit. Orang laki bini aja kada purun bepingkut nang kayak itu. Inya bepingkut, oh mak burit mengarangga. Nauzubillah. Orang laki bini aja kada purun coba takone. Kada purun kayak itu. Adinya maka nang malihat maras. Nang malihat maras. Nah tadi maras ma'arif. Ya kada. Nah hendak ditagur ngalih. Tadi maijar liwar kada purun malihat dalam hati aja kalau aku ada papa. Nah itu lain pulang pada kelas 2 berarti auzubillahi min zalik. Jadi kayak itu pang tadi. Nah ada juga maksiat kemaluan ini kan, kejahatan kemaluan ini. Nah ada yang tadi zina. Nah ada juga liwat. Liwat itu aja kita napa yuk talimpua. Laki-laki sesama laki-laki. Tadi lelaki sesama laki-laki. Ujar kita humu. Dan ini ada di negeri kita nih ada. Bahkan kita takut semalam hendak disahkan oleh pemerintah, tapi kada jadi. Alhamdulillah hendak disahkan. Parak dah disetujui laki-laki sesama lelaki kawin. Takajud Iqbal. Bingung juga. Kenapa deh? Jika tidak, rusak sudah negara kita ini. Nauzubillahi min dzalik. Kan jadi ada, berarti ada itu artinya. Nah, lelaki sama lelaki. Itu ngarannya liwat. Kejahatan kemaluan juga. Nah ada juga bini-bini sesama bibini. Nah bibini sesama bibini. Kejahatan kemaluan juga ini. Ngarannya sihak. Lain ishak. Lain sihak ngarannya. Nah jadi bibini sesama bibini. Untung ada dipersetujui juga oleh pemerintah kita. Kan jadi pemerintah kita ini aneh juga. Macam-macam yang aneh-aneh. Semalam napa yo minuman keras hendak dihalalakan macam-macamnya. Nah, tadahulu lagi hendak dibolehkan, hendak disetujui laki-laki sesama laki, bibini sesama bibini kawin.
anehnya. Nah tadi berarti dunia ini tuha banget sudah tuha. Mun sawat orang-orang pintar tuh nah kayak itu berarti tuha berarti dunia ini. Iya kah? Makanya kita ujar Nabi menggambarkan kita nang di akhir zaman nih. Jarak kita antara kita lawan hari kiamat itu ujar Nabi bagaikan senja menuju maghrib. Nah, jadi jaka ibarat itu kita nih senja sudah hari. Bila meladung doh maghrib kiamat budi parah banget gitu nih kiamat. Jaka tang hari masih jauh tilawas masih. Ini senja. Nah, satu mat aja lagi. Nah, terjadi kiamat di akhir zaman kita nih. Artinya jangan sampai kita jauh daripada ajaran-ajaran Rasulullah. Jangan sampai kita umpat-umpat, ombang-ambing daripada tiupan angin Yahudi dan Nasrani. Nauzubillahi min zalik. Nah, ada juga kejahatan kemaluan ini. Nah, yaitu apa yuk? Nah, ini inya mempermainkan kemaluannya dengan tangannya. Nah, dengan tangannya sorak. Nah, ini dosa juga, maksiat juga nih. Lelaki bisa, bibini bisa, mending kuat bujang. Tapi nang kada seberataan nang bujang bang lah, kada seberataan. Nah, mending kuat. Kada hendak bebibinian, kada hendak lelakian. Ternyata, nah tadi inya bisa mempermainkan kemaluannya itu dengan tangannya. Nah, mencari apa yuk kita mencari kenikmatan dengan tangannya. Nauzubillahi min dzalik. Ini maksiat juga. Nah, tadi bahasa kitanya apa tuh? Apa ya bahasa Indonesianya yo? Onani. Nah, lain payani naib. Naib jadi halu. Nah, onani. Nah, itu dosa juga itu maksiat. Nah, makanya ujar Nabi, manis tofa aminkumul ba'ah falyatazawwaj. Siapa yang mampu dari kalian itu kawin, maka kawin. Nabi nyuruh kawin. Fa illam yastati amun kada kawa pang kawin fa alaihi bisyam, maka hendaklah ia berbanyaki puasa. Karena puasa itu menjadi pemelihara ahsanul farj, memelihara bagi kemaluannya, wa agabdulil basar, dan menundukkan pandangannya. Nah, jadi bujang-bujang yang tapi kawin benyaki puasa, ya kah? Nah, tadi benyaki puasa. Mun kawati kawin sebenarnya kawin. Nah, mun mampu, arti mampu itu kan apa ya kita ada modal, ada modal. Kemudian ilmunya ada, jangan sakawi-kawi. Ilmunya kan ada dus wah belajar bab kawin belum. Datang ke rumah mak anak kawin. Oke, karena kawa kayak nukar wadah. Nah, kawin harus ada ilmunya, belajar kayak apa ilmunya. Masalah umur tuh umur sekian. Kayaknya kada kawat dinaib, kawah aja di bawah tangan nikahnya. Tadi yang penting ada modalnya, ada ilmunya, mampu. Seorang ini hendak kawin sudah. Dan ada nang handak. Mun kada ada nang handak kayak apa kawin? Ya kan ada. Nah, artinya bila ada cukup itu syarat kawin ya Nabi menyuruh kawin. Kenapa yuk? Karena itu lebih menjaga. Nah, lebih menjaga. Bahkan diberi oleh Rasulullah orang-orang nang bakal warga itu kelebihan. Nah, yaitu orang nang kawin sudah itu inya 2 rakaat sembahyang lebih baik daripada 70 rakaat orang bujang.
wah jangan di dunia boleh pada kawin 70 rakaat lebih baik daripada orang bujang. Jadi luar biasa kawin, karena itu memelihara bagi kemaluan tadi. Nah, jadi kita kadang kawa juga menyalahkan orang wah ini kayak anum-anumnya kawin dah ya kadang kawa tadi. Nah anumnya kawin tadi berjalan sini lawan anak-anak itu siapa aja anak-anakku aja sini anak lihat nih gitu ya kadang kawa aja saja. Nah artinya kayak anumnya beranak kada jadi suami. Nah tadi supaya memelihara bagi kemaluan. Nah jadi macam-macam kejahatan yang ada di kemaluan tadi. Nah atau termasuk kejahatan kemaluan juga tadi inya kawin tapi kawinnya itu bukan dengan kawin nang sah, kadesah kawinnya. Tadi kadesah. Makanya kan ada syaratnya, ada rukunnya, jadi mesti dipelajari, seperti dipelajari. Kada tangsa kawin tuh ada. Nah, Datu Kalampayan sidin ada menyusun kitab khusus membahas kawin, kitabun nikah, khusus membahas pernikahan supaya kawin juga nah selamat inya daripada kejahatan kemaluan ini juga, karena orang kawin pun amun inya kadada ilmunya kada menutup kemungkinan bisa juga berbuat kejahatan nang di kemaluannya tadi. Nauzubillahi min zalik. Nah jadi kita berdoa lawan Allah, Allahumma tahhir qalbi minan nifaqi wa hassin farji minal fawahish. Jadi jera abah guru bahari ini doa baca juga rahatan kita basuh piring, rahatan kita basa sapu, rahatan kita bata tapas, segala bentuk kebersihan baca doa ini aja sih. Artinya kan ditunggal nang ibah bahira tulah. Rahatan basuh piring baca Allahumma tahhir qalbi minan nifaq wa hassin farji minal fawahish. Kena basa sapu, enaknya bata tapas, baca doa ini. Dibanding menyanyi, nah, sambil menyapu menyanyi, sambil bertatapas menyanyi, lagunya apa? Kucik-kucik tahi, lagu India kisahnya, alhamdulillah. Nah, kan situlah, nah kita mungkin situ lah. Nah jadi mudahan ada manfaat, mudahan senantiasa kita ditunjuk oleh Allah ke jalan yang lurus yang diridhai olehnya, amin ya rabbal alamin. Rabbana taqabbal minna bisirril fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.